Tru, tru. 14 tarik, 3 mas, 2025 Ingreji. 2568 bojor soler, Buddho bojor. Dukke mile morot. Ei jara jorme jorme punyo goribiyak, punyo goranar sobde, tara olode di prohare manje punyo goron. Ek prohare punyo goronne olode somosto durlob manob jibonot porajoy no ona, no togana, jorme jorme laboban, jidena ona, jidena. Ar debolok jeine je ala jala prai hoi duong, ma babor meye doye, jemon no puruai, puo jiye ma babor meye doye, 16 bagor ek bag bebohar guri no puruon. Ma babaran ba guro moron. Mastoro doye meye, mastore je sinte bhabona goron, 16 bagor ek bag satro satriye buji no paron. Thik dhormoguru jara ihokal, porokal, otitkal, bortomankal, bobissotkal dokko, te utpotti matri dhongso, iyan jara upolobdhi goron, sanya dhormoguru meye deye 1000 bagor ek bag poran bola ontorot somi no tangore, upolobdhi gori no tangoron, sei sotguru prithibi bugottun tara bojjan, ortat muri jandoi. Senotte jeda thagode, ma babor doye meye, jara lega pora sigon, mastoro doye meye, jara no bujibiyak, durlob manob jibon lab gurinei, nak, han, sok, heya, at, teng, lor hocche no ode, dhoromoro thagode, je sot dhormo bani no sunibo, sot dhormore te upolobdhi goribar chesta no goribo, ar ta dokken pora hobaille nei jogodot. Odinye ekko manjo loi yo sontucche ar menye ecche, toma puron sontucche ar menye. Denne sangotte, "O baba, hudu age?" Hala horola oye. Ah, Sontuj, tare hongotte, "Tui more sotruta mone goilleyo, Jua Siddhi Bhante tomar sotru a, tomar ruk mone goilleyo, Jua Siddhi Bhante tomare sodor beyo dokken de hojpe janede." Sontuj, tare hongotte, "Hudu gele segera tor? Je manje jare doye gore je hoj pai, te tattun hodayo heba, tattun suro heba." Jei ma bap, jei obhibhabok, puo ji, sigon jonore hoj pai, te sujug pele tat suraiyo puribo, hodaiyo ha puribo. Je hono poran bolare sason no gore, gurojonore, tahole te tattun doye meye nei. Oinenno hodagan. Ei senotte olode tumi poro pua, poro ji, bara gottok, dusto gottok, hodok suriyogo. No sorogoi. Doye meye tomar alada. Toma pogunore hintu thaj thaj thangoro. Iya, poj pode. Te muiyo edare odare mui hombo. Mui doye goronge do. Meye goronge do, mui sette homme do. Mui tara harap otte no hom do. Tahole siyen judi tumi ojom gori no paro de oi, siyen judi tumi her mora daru habe de mone goro de, aha, mor hi gorana? He mor icche holo ara te mor hi gorana? Te senotte olode tumi khub amol gori suni thakko. Te ei poristitir moddhe hi gorana ikkini? Somosto haror pokko bipokko no gurinei tumi sudu moilayon goro. Hone hi gore tumi se thago. Nam no dim, tomare ekkan upoma duong. 96 Ingreji hoite je Gonochokro soler, Deboputro maror, manjo marpode te ham gorer. E somosto ghor bari hi loi tulo oye? Jua Siddhi Bhanter babor dinno 14 purusor sompottoi noi iyeni. Tumi manor buli ene e ghor bari iyeni or. Thik Deboputro mari oggen manjo, panai. Oggen manuj ta samotto, tare samotto guri tare sabut diye. Tare mani oggen manuj agon. E se uno marpode Buddho sason durlob manob jibonan dhongso gore de Deboputro mare. Manuj no pele no pare. Hodagan monot ragiyo tumi. Rajnoitik gottonne je manuj lage, rajyo sason gottonne je manuj lage. Thik ei sotto dhormo unnayon gotte ba manob somaj dhongso gotte je manjo dorkar, ekjone buri noi je. Iye Deboputro mareyo egai egai tar sombhob noi. Durlob pobitro manob jibon, pobitro shanti dhormo, Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho dhormo dhongso guribo tattun gai gai seda mena hulloi, ei manjo marpote te gorede. Esenotte olode iyot tumi ekko manje lagatte ei aam gaj. Sangadik amor bornona gorette, aam dol, midiya, dame beja jan, pogora no on. Aro ekko lagatte belgulo gaj. Teyo hotte mo un sare belgulogun. 1 bojor lagele judi jotton guri parong, 60-70 bojor song phol dibo. Tahole tumi belgulo lagatte siber pokko nibi, nai aam lagatte iber pokko nibi? Tumi haro pokko no nibi. Se ete bade belgulo lainei huddur te phol par, ar aam laginei huddur phol par. Ei je bej phol pai, je bej unnoti oye, horoj senne phol, phol bej, unnoti bej, toile ta pokko sekke nibede. Buddho dhormo kono nirapokko guri thebatte no hoi Buddho. Otta gondo hulo nirapokko guri thebe, pokko nibede, sottor pokko nibiye, mitter pokke no nibe, iyan olode Buddher bani. Te senotte so, mui do prai hoi diye jongor, ei somosto gondo huloni. Helle sijjogunore hoyekjon manuj bocchon osto sile, ejo dukko purobaj gorongotte. Tomare upoma duong, Joga Siddhi Bhante te ki joggo? Hiyong guru obatte joggo? Lokko lokko mile morot duk padonne, mile morot te hi hiyong, tara hi upodesta te hi joggo? Joga Siddhi Bhantere me te jormogoto ijebe tare te joggo mone no gore. Tare hi joggo mone no gore? Lega pora sikke joggota nei. Accha, siyen bad do. Hiyong guru ode, dojo guru ode, lega pora sikke no lage. Karon Buddho Sariputro onde dagi, tara lega pora no sigon, tara guru oi jiyon, guru oyon tara. Accha, tara oyon, mui tara loi do soman noi, tara dhoni pu, rajbongsi. 14 Buddho, atto Buddho kolpo porjonto Buddhore lak pebatte tara parami punno gocchon. Haje tara lega pora no sigileyo tara hiyong guru, dojo guru, songho nayok obatte tara joggota. Tahole mui punyo no gorong, se punyo ani tara dokken, mui sini ojoggo. Te rajbongsi noi, sini ojoggo, mui olunge jumbongsi. Te jumbongsi hinjan, to ajo oi jumot bo badi ajo sukkot jum heye goi di, se bojor. Ikko baluge bo mani macche de, e se bojor, ei mui olunge jumbongsi. Ise gori so. Tahole, sindiyo rajbongsi noi, sindiyo mui joggota noi. Dhoni, sindiyo nei. Toile dhoni sindiyo mui joggota noi. Grihi jibonot MP montri oyong, sindiyo mui joggota noi. Tahole probojjo bar agedi mui sinte gocchonge, mui har joggota om? Mui hono guru joggota noi, bhikkhu songiti harok, binoy kormo poriye mui joggota noi, mui no om. Mor iyan ekkan plan elo. Te mui mor joggota, mui hi gorongor? Bono Bhante hi hor? Buddhore do mui jeda pode lang no pang. Te Bono Bhante hi hor? Buddho hoye hoda bile hotte. Buddho bile, Bono Bhante bile Buddhottun makke, more Tripitok sastro gyan de. Tripitok sastro gyan de. Ei jaro bidire somi, indi bere seye, undi bere seye, hono jagat santi nei. Jaro bidire somine nahi Bhante, te Buddho tare, orthat Tripitok sastro gyan di. Tripitok, Sutro, Binoy, Obhidhormo gyan te peye. Mui ikke sugi agong. Mor America, London, Thailand, Burma, Bodh Gaya mottun ja potto noi ar. Bono Bhantere je bijej gore teyo je no gele solibo. Tripitok sastro pora potto noi. Bono Bhantere manile mukto obak. Iyen Bono Bhante prai hoi di. Hoi de ne no de? Prai jagat te hoi di do. Tahole mui se hodani upolobdhi gorana. Ei rolung. Ene ene mor dukker bisoy, 96 ingreji hotat gurinei Biru Bhante sijjo pagole dhoille. Sarbotulittun probojje oyon do. Tin dille hiyongot, sibere thik guri dilung. Jokko unottun hari lolung. Ei Surojogot Bhante dai ejo jeda agon. Buddho Sri Bhante, Surojogot Bhante, Boddosi Bhante, Boisitto Bhante, Gyanopriyo, Sumon Bhikkhu. Bekkunor ubostide. Tara ekkan monor ekkan bitorko ecche. Bitorko ecche de olode, ami nischoi sombhoboto amar di lombor oporad oye. Di lombor oporad ole binoy kormo gora pore, sasti bhog gora pore. Hi siyan? Orthat poriballo pore. Poriballo do gele suddho bhikkhu lage. Mui elung jaro bidire monot, more ekkan sidi duon. Bei, Surojogot Bhante lekki, more hotte bei. A ek guru sijjo, bappu bei, accha olo. Ama idu ekka ai. Tui do hoi paroj, amar bitorko ecche poriballo. Tui ai, Ekko suddho bhikkhu lagede. Sidiyen hintu tin dine te more didon no. Di dinar pore edara honne sombhoboto sidiyan no pai, ba je hono ekkan karone te no ejer. Te tara ja ecchon sottun ikko alada guri thoine tara poribar loyon. Sidiyen peyong ejeyongo. Eine se durgotonani delo. Deine de, te hari loi, Birubanne Midinepur elo, tar hile te siyot bare dilung. Te sunilung, Ajjopuron nahi tin polla Bonobhante kormo oja purinei de ebando. Midinepur hiyong porikolpona no elo. Hoide bei tui settoman poracche mui do hobor no pang, Birubhante hotte. Mui paronge muiyo do hobor no pangor siye. A ode ode or muiyo hi gotto. Jokko gotto mui hari loi parim mi. Muiyo do parim, muiyo do hobor no pang. A ode ode oye muiyo hi gotto. Hoide sanye ole Midine Ajjopuron tui bade ijjot rokka guri no paribong. Ejo jeda age Birubhante. Manje do oswikar guribo na koi pattung noi, mo mujunge oswikar guri no paribo. Ei, midi Ajjopuron ekka tuli de, te Ajjopuron tuli dong hoide mui. Hiyongan. Te se hoite olode behaidet pori logaloi idu agonge mui, uju guri. Te senotte, hono hole mui Songitikarok Songhor ei songho nayok om. Binoy hormo gotte son mui bhikkhur dangor bo om. Sen mor ijeb no el. Haron Buddho dhormo dangor sigon nei di. Soman somano nei di. Buddho dhormo sreshto, uttom. Aro lokko manjor guru om mui. Mo guru mui oi pajjong, iyen no jodaitto. Mo guru judi mui oi no parong, obatte mui chesta gorim. Judi oi parong, oi paile jodaitto. Ei porikolpona. Te tomare bujei duong, ekko sugor pujor tumi. Sugor bo te jonmo hoite jedokkon baje te sinde no gore, mo hiyen mui era banem. Sugor hoite hotte mor ja ruji age, ja pang ta hem, gum ele gum jem. Mo heyegan mui era baneinei manjore bak guri dim. Sugor bo hono sinde no gore. Hintu pabor phole sugor, manuchchune tare duri duroi 10 jone milinei bani unei tare habibo era baneyonne. Hintu sugor bo te je hoi no pare, era baneyonne tare, era baneinei hadon sugor era. E, Joga Siddhi Bhantere yo manje guru baneyonne duri duroi. Tar hono icche no elode sugor bo jemon era obar tar icche nei. Te sugor bade thebode. Mui Joga Siddhi Bhante je pete pare lungi. Hintu mui hono din songho guru ar dojo guru obatte mor ijjeppan no elo. Haron bhikkhu songho utsaho duon, hajar hajar manje tumi gocchode oinano binoy hormo. Bonobhante idu prarthona gorogoi Budhibalore anogoi, Budhibalore. Bonobhante idu prarthona gorogoi mui osuk oyong jei no parongor, Milon Mitro bhantere obo obo mo attobir boron guri do. Oinano hodagan. Honna honna, ei somotte ikke nang no dim. Tumi ela, customo manuj elak, Hagrasurittun Debobroto dai, prai manje jeni prarthona gurinei. Bole bole baneyode more guru sugor bore era banai para baneyode. Te tahole, senotte mui guru no holang, oinano hodagan. Icche nei mottun. Karon, Tripidok olode di prohar. Ek prohar olode Buddho hoye hodani, lekke hodagani bujona, janana, sunona, seni olode ek prohar Tripidok sastro. Hintu bottoman dinot Tripidok sastro di obiggo habil ekjonor pokke sombhob noi. Kiya sombhob noi? Mui Progga Bongso Bhantere hoyong, onek pal Tripidok bisarot bhikkhure mui hoyong. Tumi Tripidok bisarot hotte hitte hoi? Ai, te mije hoda hode hoyonge mui. Tripidok bisarot hitte tumi mije hoda hoyo? Ekkore mujungot hoyonge mui. Haron Buddho elode Tripidok bisarot, Sommok Sombuddho. Binoy Pidokko ragede Upali Bhante. Abhidhormo Pidokko ragede Anuruddho Bhante. Sutro Pidokko ragede Anando Bhante. Tahole Sommok Sombuddho ine tattun tinno lage Tripidok sastrogan gujje de. Tumi, tumi hene hakkona bidire, tui hene Tripidok bisarot ole, mije hoda ole hode hongor siyen. Noi hongor siyen tumi, atte bondo. Moi du siyer gocchon siyen, oi bilinei. Senotte, Tripidok jodi bottomane bisarot obatte so, Buddho hi hoye hi no hoye se sastro jodi uillebar so, jinghaniyan no huleba, boi pora oddek no oba. Aro ikko sobdore 99 bo gocchon. Hubon sotto hubon mitte tumi ar buji no paribi. E, sette sombhob noi. Sibe ikko olode beboharik Tripidok sastro. Aro ikko Tripidok sastro olo mul mul heyedi sudduo, manosik sudduo, basonik suddu, ek lombor mon, lub, hingsiya, oggenottun parok tana, manosik. Heyedi prani hotte suri bebisar, sobo gelak. Monan songjom ole tor heyen songjom obo. Basonik, mitte pisu, puruj somprolap, ei 10 prokar kujol kormo. Seni palon goribe, Buddhor ajol, narihul gaj, suguri gaj bangi gele jemon hor no udiye, Bekkur boro doronor oborad seran. Oniyoto ekkan pachan. Moddhom pap hono rokom, siloban pobitro bhikkhu songho pele, se aro hade udi paribi. 13gan. 13ganottun 18gan siyen bari jai, sibe abar bare. Ek polla jekke guri thangoribe di lombor pap. Ret baine paribo sibe. Ret baine paribo. Ikko judi sangadi jai kormo oi. Sibe judi tui jen songsodon no goroj, progash no goroj, 100 bojor bajile 100 bojor baribe to sangadi jaittun. Sigun singiri bari jebakkoi. Tahole segun tui mul mul janibi. Janine jani. Nam rup janibi. Poran bola chetonan olode nam. 32 prokar osuchi rup, nam rup janibi. Nam rup onitto. Nam rup dukko. Nam rup onatto, siyen janibi. Sari ajjo sotto gyan. Somudoy sotto ortho joto pura dukko doja durgudi eje, siyen somudoy sotto. Icche matri somudoy. Somudoy sotto jano. Jormo hoite sej jibon hono santi nei, dukko age. Tare hoide hi? Dukko sotto gyeto. Somot bidorshon bhabona tumi dokko habil podogi guruttun bangilo, boiyottun tumi bujilo, bidorshon bhabona gorana. Toile siyen ekkan sotto, tinan sotto. Dukko mukti upolobdhi gorana. Ortat mukto ona, ei nirod sotto gyan, ei sari ajjo sotto ar bicchej gorana. Poncho skondhore ullot pallot guri bicchej gorana. Ajjo ostangik margo, 37 prokar bodhipokkiyo punyo chitto. 17 bo logi, 20 bo logi otto. Siyeno mui dora heyo. Se hodagano mui dora heyo. Te mattor je dojji, te sunye oye. 32 prokar osuchi, 37 prokar bodhipokkiyo punyo chitto, 42 prokar dhatu. 20 prokar madi, 12 prokar pani, 12 huriye hodok gelo. He? 32. Te soi prokar agun, ser prokar boiyer. Na, ullot pallot or, oi. Toile mut 42 prokar dhatu. Iyenir ekke janibo, ar somogro Tripidok bujona dorkar nei, tar ontorot te buji jebo goi de Tripidok. Ei Tripidok sastro gyanan obo, hetu tele margo phol pebo, hetu no tele margor hetu goribo. Ibe songkipto Tripidok. Ei songkipto Tripidok je nahi gobesona goribo, beboharik joro bigyan bad dinei di monobigyan je gobesona goribo, iyo jibone sombhob dukko mukti nirban. Je songkipto bhabe Tripidok je bichleshon no goribo, somosto boiyot lega agede sini soine toge poro dussen suk pebo. Nijore nije suddo oporjon, bekkun osuddo te mone goribo, no obo ar sibe. Iyo gale jalebo, teyo jale, teyo ontorot dukko pebo, oporjonoreyo te jalebo. Moronor pore santi no pebo, Buddho sastro hoda. Iyen mo hoda noi. Bujile do hodagan? Parile joj gori thana, no parile gorot jana, siyen o pala. Se bektigoto te norogot jebode. Iya somogro bissobaji idu ijjot pelei ne pelei. Nijore dongso gorana. Iyen hintu binoy sommoto noi. Hodagan bujile do hodagan. Ei senotte olode tumi Joga Siddhi Bhandare je guru mone horo, mui do ejo guru, mui guru no holange ye. Mo guru mui. Hongotte hodagan. Oi paile jodaitto, oi no paile mui seta goro. Mo haman olode iye. Te senotte olode tumi iyanor moddhe hub santo o. Te santo o. Jemon hondal lageyebo pokko judi, am lageyebo pokko judi o, am gacchuno judi goda dongso on, tumi bekkun borbat no jeba? Belgulo lageye pokkobo judi ode oi, belgulo gacchuno judi belgulo no doron, bekkun borbat no jeba? Tumi se dago honna phol pai. Ei je hobor loi nebe, jibe unnoti oi, ta pokko o tumi. Hintu ta pokko obo, belgulo gajor pokko judi ode, am gajo pokko bore tumi, hei, lageye okke biyak koille, tui borbat, tui osuddo, siyen no hoyo. Te no buje lageye de. Tare edokke dul pidi pidi hona. Eh? Te phol pebo aja gurinei do te gojje de. Phol noi, jatto gom no pore, ba porishrom gorana thik noi. Thai bili tare ami jot pai hobong ni. Adame grame hobong ni. Nedot sari dibong ni. Na siyen no hoyo. Tare aro sujugot pele. Hintu lok romon noi, jekke thanda obo. Am gaj laginei doja helo, bejjot olo, jonosomotto ar elo, dhonosomotto ar elo. Jinghaniye no oddek gelogoi. Sujug pele de tare hoyo belgulo gaj lagai bol be. Hintu lok romon no hoyo. Aro lok romot pole ladi heba. Ekko ore borat, gome theleyo sugore no lattan. Moleyo no lattan. Sugoro jekke habi hotta dibi. Siye tenga hure di no pare, poran dade de ek gong donne, lajtenne. Ei je ladit polai no porbat jeba. Ei je itte log romot olo uri ek hurottun se deba hoide. Ei je na itte than sanda ole suor bore era bane bane goran heba jiyan toma bebar. Uju guri hodo gele. Ei je na itte olode tara gongan mora poribo. Mikke hono size no loiyo, lokke lokke guri thago. Te bujot do hodagan ikkine hub olode dukker bisoy, mui yen loi huji no ong. Yen loi huji no ong, ar dukko yo no pang. Te dukko pele mui hi Buddho bhikkhu. Onne hodagan. Te huji hitte obe? Poran bole duk pele huji ole sibe do eman, emanottun harap. Emane dukko no panji, o, ikko emane duk pade, ode eto dukko no pai. Toile mui emanottun harap no olo? Ei sekke ini dukko yo no pana, onumodon yo no gorana. Dole setana hundi jar, jemon ikkine biggene, bogganigi. Somudro pare pare maigo horno dokke guri machine pade toye. Boiran ele hundi jebo. Hottoman guri gong dangor guri eje, lombor bo udette, sel ikko age, sel lo gurette. Ei se doge doge te hoborot hoi dedon. O boiran, anole boiran ejette te hor bujo tore mobile guri ejette, mui edok gong eje, Uttor Bongo sinini, Cox's Bazar ulle nim te bujo hotte. Machine no dudette. Ei edo machine bojine se tana obosta bede. Te uso sotorko dade na omuk hitte di ekka sotorko. E tomare sotorko dongotte ejer. Sotorko. Ghor bari doro goro. Haron boiran ele ghor bari doro gorana usit. Jor ele salan dol gorana usit. Poja pire bare, barottun bidire borana usit. Ei yen olode Deboputro mare jakjomok guri lamiye tomare amare dongso guribette. Bekkunore dongso guribette. Tumi sotorkota thago. Haro pokko no nibe, toile ghor bari doro olo. Amar Buddho dhormogan je sil pala, teyo Buddho dhormogan gai te bugi no age, je dussilota achoron gore, teyo Buddho dhormogan dongso no gore, tatte dongso gocche. Je muri jiyegoi, te Buddho dhormogan bugi no nejai, Buddho dhormogan age. E jogodot age. Buddho hoi diye, e se doge Buddho dhormogan thebo. Tumi senotte monore isthir goro, jar dukkan te dole goro, ja bebsa banijjo te goro, ar ki diye, ja sagori goro, dole dale tumi sagori goro. Sagori ne gori ne gori. Ei, senotte ikkine olode hub sintet somme mor. Toma bongsodor nineni sintet sommi. Maramari, hojje herengalani nedot dedon. Bottomane jubo somaj dongso se mobile ani loi. Aro poro jormo sigon sigon gurogune seni de ebak. Tara gomani no sigodona. Obosta bede de mui do film banana bipokko. Obosta bede de ekko film bana poribo de. Siyen ekkena tumi prostuti nejeyo, ekko film bana poribo. Film hene banebo? Buje para munissuor 3 bojor hoite boyoj guru 12 bojoro bidire. Ja tarare pojak porijot ure dinedi sur guri dibo, tara buro buri salam gotton. Ma bore salam gotton. Ma bo aja guri nene Buddho bondona gor, iye toa jure salam gor hor. Senne dekko film bana poribo de. Sibe itte ai seni sikkoniyo. Te buro buri salam gotton. Toma dokke buro oni ma ikko, tui boi agoj segarot, hodar hodar diro sen. Ikko buro mile jar, otta tomabo. Diro sene pujut guri udibo segaranottun. O ma icchoj, te tomabor aja guri tomabor buro mile ore tui bojele. Te thengot duri salam gorile, gamani puji dile, sikko film banana obossoi dorkar oye. Karon sikke gottong manji. Te aro Buddho hiyongot jeinei je Buddhore bondona, e somosto eni ikko songkipto agare obossoi dorkar oye film. Oi noi noi, hen noi babu? Ikko dorkar oye. Karon banneyani degodon, banneyani bekkani muottor. Gomani dele ekkayo muotto no obo na? Muotto obo. Ei seritte tomar puo nadin agon. Egun ikke amattun sibil gorana dorkar. E tarare, e jemon bidesiguni, puo palan na hingiri palan. Jekke tara puobo hanibo, nana puroar helna ani dibek. Plane hoite biman hoite nana hugur so, sugor so, bile so helna ani dibek. Tui no anis, aro tore ani dim. Biman lobong, plane lobong. Biman do Bangla, Ingreji sobdo sombhoboto, plane do Bangla sobdo. Tahole dhoni obong, sannye guri tara bujon. Changma guro hi hani leide mo, oda mo hanotte, sob guri rak, bodaj guri dimmi. Iye Changma puo palande. E se doge guri udon, han gorom guri udon Changma puogun. Siyen niyom noi. Tumi bujo. Eccho nei igun tomare, tomare bichej guri nei. Swami istri milon oiyo. Bichej guri nei. Tomaro puo pebong, ji pebong. Bongsodoron motte igune amare. Ami tarare susikke sikkito guribong. Dhon sompotti hamei dibong. Hamei dinedi ei amare buro boyojot amare lalon palon guribek. Ami ja sompotti hamei, se bongsodoro sompotti tara rokka guribek. Somaj niti ham tara rokka guribek. Moranar pore siloban, susil bhikkhu hudu agon, tara idu jeinei je amare dan dhormo dinei amare uddar guribek. Ei asa do puo paladonne, onyo asa noi do. Tahole se pogunore tumi sanyen mogdamu, radamu, osot, emano sobo no hoyo. Karon to nadinore tui hotte ibe emano sobo, soli soli yon, emano sobo. Huguro sobo hon. Toile huguro sobo ole te noi hugurbo. Ta nadinore je te huguro sobo hor. Ta pobo do ta pedottun nigilede. Toile buro hugurbo do te. Seni no hoyo. Hodani seni thik noi. Tare hona tui, o manobor pobo. Tui bhante obong, mattor oi tui no hani. Ektal ektal tenga pebe. E sannone tui iye gori. Te no hani. Uyo plane uri jar, plane lobong. Uyo dogan age, gari lobong. E sannori puore olode bujo tumi. Te sette sigon thagode, heile se kahini hoi duong. Sigon thagode mono duk pele siyen ajibon monot thai. Sigon guro haron sriti ekkan tarar, ekkan. Duk pele sangadik dukko monot thai. Ar judi sigon gurore huji guri paro, ajibon siyen monot ragiba. Amar ikku sari ajo sitto gyanor hoda bade ekko pittala elo. Ortat dhormo hudumedi pittala. Mori jiyegoi ikkini. Pedo bidire bile sugor era borey duon. Hub puli puli mori jiyegoi. Ta nangan elode Manik Chandra. Te sigon thagode te nahi ei otiritto gorib elo, bhat hei no pan. Jekke bhat hei no pan, hani hani agon tara hoyek bei bone. Ekko manje hotte bili, "Ahitte hanor poran pet purette bhat hei no peidi." Te te hi gocche? Se manucchoi ta beyun bekkun nejiyegoi gorot. Nineni hogora bhat kiju agon sigun habeye, aro bara nine rani hola pagana loi doi gulinei pet boron bhat habeye. Emon gurinei se manucchor poredi tar doye meye oye, otiritto boj pai sigon guro amolot. Se hoite se manuccho buro oi song, ede toge toge seba pujo gotto hoise Manik Chandra. Ei senotte te Manik Chandra Biju lokke te, nuo bojoro sinye Biju lokke te onusthan gorede hodok. Phul Biju, Mur Biju, Bojeng majo 1 tarik. Sigon guroguno onusthan, te 3 tarik hoide burogun bhat habaide. Ek hoja gurogun tuebo, tuebo, bana gurogunore lobiyot gorede. Iju ho, iju ho, iju ho, gade dibu, agile haje dibu. Gurogunore te seba pujo gorede. Sette otiritto jonopriyo elo ama pittelabo. Se gurogun dangor on, dangor ole omohodo hoj pan tare. Ui poredi te burogunore bhat habai oide. Karon tumi more nangi nile eto lab odo noi, mor punyo obode, manje no sigibe, edarar sigei di. Jak jak sigon gurore te habai di. Ekjono sinte ek dokke noi. E tomare songkipto bhabe hoi dilunge. Te senotte ikkine tumi hub monore lokki guri thago. Jemon tumi so, ei nana purua daily, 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 daily mui doctor noi, tumi hoi paro, boiddo noi, tumi hoi paro. Tomare hoi dilung, mui tomar ugure guru gurinei agong, mui sot dhormo tomare sikke dim, sot dhormo sikke dinei tomare abot bipodottun mukto gurim, ei asa ninei mui boi no agong. Tumi prarthona goccho, tui aro hoi ekko din baji thak, ei agonge. Uju guri hodo gole. Udicchuan hi? Muiyo udik no pangor, hitte baji agong. Tomare hamakkai balet guri parim, ei asa noi. Tomattun jiyan ele, doctoro poramorso lagile doctoro poramorso dongor, boiddo poramorso lagile boiddo poramorso dongor, krisi poramorso lagile krisi poramorso dongor. Ar judi sot dhormor judi poramorso lagede oi, sot dhormo poramorso dongor. Eibabe gurinei agonge mui, uju guri hodo gole. Te senotte olode tumi nijo guru tumi nije oi paronne tumi chesta goro, suge santiye tumi thei paribe. Ei jiyot degongotte nana puruar rug ejer, nana puruar pagol, nana puruar omonusyor upodrob, jemon agajottun no der jor, ei dulo balu madi bek powder oi jiyegoi, boiyer bar, nagedi somer, hanedi somer, muedi somer, sogedi somer, se dulo balu onek rug oi jalloi ikkini. Senor moddhe Deboputro mare lammi ekkore pajatter banda gurinei te lammi aro manob somaj te dongso guri dibatte. Oi bujo sombo taitti. Eh? Ajar chesta gurok manob somaj dongso guri patton na. Hotta hotta guri guribo de dola dola gurinei. Jemon pholona jagat agajo baj pojje. Dobona jagat agajo baj deba hora gojje. Goda no pelai do, je uju pore, se uju pore desi. Onne hodagan. Ar je se dugo bagi oi, te mole hanile tuiyo to dugo bagi ole. Te siyot na pojje de. Jemon goda songsar sini jai boiyer. Jemon Ingile Saudi Arab. Prithibi sristi oide tara eto settoman bonya noi. Saudi Arab biman bondor. More message padei donne. Saudi Arab biman bondor o dubeye. Tumi do film so, tumi hobor peba. Settoman porjonto bonya oi gelo go. Toile idu do nei. Sette bonya ole bekkan noi. Ei gondo huloni mare jeni gore bekkanot guri patto noi. Bujile do, tumi judi dago ano, to iduyo ebo. Marbo, iduyo ebo. Tare bol dili. Karon te sujug toge toge agede do. Hamakkai ebo jemon ecche Dhiro Sene holli. Bottola bile jedong ejette sukkurare. Obo ai hongor. Dagile do je, mar poreyo dagile ebo do te. Dhiro Sen dagi judi jang, mui judi Bottola jang. Ecche, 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 giri guro judi dam dum, dam dum pidon mui ar jem ni ar. No jem do ar. Datte judi pidon more, mui do no jem ar. Mui geleyo manje iri no dibe, ar gele mer hacche de do bhante. Iye Deboputro marore dagi du anine judi thaji ek pide dibar te no ebo ar. No ebo. Einne judi tare lobiyot goro. Prani hotte gor goro, sur gor goro, bebisar gor goro, mije hoda ho ho, nesa drobbo ho ho, hingse hingsi goro, ei, thela theli goro, sur deng goro, hole oi marbo, thik age. Lobiyot gole aro te bari ebo, ei tare jaga. Hotat guri sujugot, hintu ikke no dakku. Haro ikke tumi durbol. Tumi jekke shoktisali oba sekke marore dago. Daginere sasti dibe de. Pet boron sasti dibe de. Hene sasti dibo marore, no dege yu. Monor oggen no dege. Hene sasti dibi? Ponchosil palele te sasti pebo. Ottosil palele te sasti pebo, te sot no thebo. Opobitro hobo te iyen jagagan. Mor iyen sombhob noi thana. Eh? Moitri bhabona goille. Je hono ekko bhabona jodi goille, tahole te hosto no thebo ar. Iyen mo sason noi hobo. Dibo odaba. E marore sasti dede singiri. Holona tui janye gocchocchi. Mui hi oyonge? Mui hi oyonge? Sannori mare, hobode iyen gom age, dol tojok. Mui do mone gojjonge edo dami jinis hei no pem, hub gom jinis hei pelung. Gom jinis hei pelung mare hobode aro te bojobas goribo, senne no hoi. E senotte olode, e marore, ortat mare asroy paide bojobas gorde, e se otte. Emon porai asroy panne hi loi, gereng benne perga loi tele. Noga dili. Soile porai tomare sujug pebak, pora porong obak. Je sirebo ugun thebak, no gojibo, pejak jak guri thebo, siyot ugun bej obak. Sob somoi judi te sirebo dol guri goje, doi suloni meline sugu oi. Siyot judi te mugujo, lodiya jam, ojon sago biji, nim pada, je hono pada, baj nigile de pada, powder banine judi, nigoj gone judi sirebo engiri guli, ugun urur lami jande. Tara ola jando. Hudu thebak? Haro jodok hojora obo sedok thebak. Jedok pora udibe sedok thebak. Ugunun. Haro tar bojor hora bi agede. Pora udile siyen hebar ottonne. Jodoi jotton guri todoi ugun no thebak. E senotte olode e marore jagagan hingiri de do bujile do. E jabot do, e jo hingiri bangi no duong, marore jaga dede hingiri. Senotte mile morot hojoli guri hongor, jidu age mar, jidu lammi. Sottuno de pedo mare. Jare hojo der, pokko bipokko gocche, hondalor belgulo pokko, amor pokko, do pokko. Siyen bekkan tara dole dale bujine buji, je onnai judi gori thai, am lageye bu. Te bujine buji am lagana ebadok, am lagana pokko badi no gorok. Belgulo lageyon judi sotto oi, bekkun ta pokko odok. Ei saiyo tumi odhikkan goro, tahole thik oi jebo. Ei bejal gori no hono lab nei ar. Hono lab nei do iyeni, hono sarthokota noi. Sudo sudo poro battun heinei gondogol gurinei hi lab? Te jemon Dhakat gele santi nei, sorot gele santi nei. Ei armittun mugor ho, Bangalottun lora ho, Bangale jattun lora hedak jat, tara Allare soron gotton. Tumi inittun dora ho, unittun mer ho, osuk o, dan ruk porok, bipodot poro, bhante dagire soron goro. Te bhante dagi dui indi judi anye tumi pogi diyo, te tumi santi hudu peba? Santi jagan age ni ar? Rajdhani Dhaka, sot geleo santi nei. Hiyongot eleyo santi nei. E jahate santiyan po, hojje herengkal, puro parok tago tumi. Tahole tomare Buddhist dega jebo. Tumi Buddhist, habil Buddho oi gelagoi. E se karone olode Tripitok sastro, te Bonobhante amare hitte hoye? Bidejot no jeyo. Bidejot gele nana jonottun nanakkan debagoi, bujibe tomattun hono gyan nei. He se dokke achoron goribe ki? Buddho dhormo saj goribe. Ek, andacche bandacche sore bondore no beriyogoi. Nana jonore nana poramorso pebagoi, nana dukke debagoi. Seni idu bebohar goribe ki? Tahole sej oi jebagoi. Norogot jeba. Ar kiti? Ei nana puruar boi no pojjo. Boi poribe, andaj gori bitorko udibo. Tumi dongso oi jebagoi. Iyen Bonobhanter upodej. Ei senotte olode songkipto Tripitok jai nai bottomane hoi donge hodagan achoron goribo. Te mukti sombhob. Ei Buddho hoye, haron te Buddho sob somoi bana Obhidhormo ret din te somaj hoye. Se Obhidhormore ekkine barade barade hoi bojor gocchon. 45 bojoro hoda, te tumi seni sastro ulle no hul peba? Hul peda no. Jinghaniye no hulebo to sastro an no purebo, oinno Buddho hodagan. Aro ikko sobdore doccho baneyon. Tenga pebatte. Boi sabadonne. Hole sombhob noi. Hole tor sil pala deyo tor ai no hebe, dhyan gorana puro sonyo oi jabo goi tor. Tahole Tripitok Sastro ullele borbad jeba. E hoi dilunge doge Tripitok Sastro buji ne buji, songkipto bhabe tumi achoron goro. Songkipto bhabe bujibe, songkipto bhabe poribe, bistarito bhabe achoron goribe, tahole santi peba. Mui se babotte guri agong. Senotte mui jinni ulle jejo sat, more honodi hano de dekkoni, no dego do. Mui ar iyot thei no parim ar, mui siyen no hong. Jemon ikkine onek jagat prochar gocchon. Iyan judi ole mui iyot no them ar. Iyan ole mui iyot no them ar. Senne pojjonto hoi padon ikkine. Mui do siyen no hong. Haron mui iyottun, iyot no parongor, no adongor. Bibhinno harone iyottun ek hittedi ar sot gele hi mor. Buro moronottun rokka pem moi de, no pem moi do mui. Oine no hodaga. Jot jedunga mui hono santi no pem moi do. Heyanne santi no dibo do more. Judi ontoran tor pobitro noi, ontorot judi tor dhormo gyan, Buddho dorson, dhormo lab, sari arjo sotto gyan judi tor noi di oi, jot je ja duk pebe. Tahole ahitte dok jaga bodolana. Ar mui do jaga lorim, ei hedar marat mui jaga lorim. 100 bar, 100 bar mui jaga lorim. Hitte jaga lorim mui? Mui se no hoi dim tomare. Agedi hoi dong, tumi bujjo ne no bujo. Tumi judi hode oi, "Bhante, ami bekkun tui sara paribo. Tor upodes sara ami paribo." Hub doromora oye. Bhante, aro poran bola ere hudu tui, poran bola ubohar pebak. Tore hudu darai gotton, tui sidu ja. Sannye judi tomar loi thik ma ole mui jem, sur guri no jem ba mui. Tumi judi bekkune iyot dorkar mone no goro ar, toile mui no thembo, mo hodagan uju. Ar tumi dorkar mone golle je chesta gorim do. Henjan billu hodagan. Sur guri pele no jem do, mo hodagan olode anya. E sonotte jeda bade sur guri pele no je. Haron moron, moronan hokke eje ono thik nei. Hodat guri mole hintu sur guri pele gelung, hodar hoda. Moronan hintu jeda bade sannye sur gura guri no obo. E sitte olode ekkene tomare jeni hoi dilung, te ecche onek bojor hoi dongor tomare, ecche dan sil bhabona hoda hoi dongor. Te je nana prokar ekkan rug eje, te more bibinno jone bibinno poramorso duon, indi mor do je hiju obhiggota age. Te purbo purujottun sunyong mui, ei boiddottun, muo pani ele, otiritto ei bomi golle, kolera ole, kolera otto Bangla bhasha, purbo Bangla bhasha ar Changma bhasha olode, kolera otto olode ola udu, siyen Bangla bhasha do age ola udu. Tahole sanye rug ole omuk boribo hebe allo jolo pani di, mada gurele allo jolo pani madabot di do. Te je beni mili, beni mili otiritto durbol ole, pani lami no palle, dun no ole allo jolo pani madat di do, nabibot di do hon. Allo jol hub dol. Te baluk bojor ol hongotte mui, idu je sol do, salon pani hoi, sini no pellung, heyet gulo sini ho, sonrani rani ho. Osombob dol oi. Nei no sunone barotte martial law an jari guri donge, raniban. E tumiyo salon pani enno ekkena hujoli guri hong, jar jar poribar age, sollo doi da je pani eno bo siyen aro sagoni loi sagi loi haro pesa uja thei pare. Se pani eno ton rani ho tumi. Daru je siyen. Mui bana salon pani eno corona virus lokke 13 jon gom oyonne. Bana salon pani haba basi donge. Corona virus ekkobare 13 jon gom gora baje donge. Salon paniyan haba je donge. Gade do ho gom oyon de. Ejek gori so. Her mora daru heye pach jon bachchonne. Moi do je her mora daru heye ei obosta. Salon pani habi do gojo. Solloi da. Pach jon bajiyonge. Salon pani settoman ubohar. Ar judi salon pani milelle bettik te bettik no lage. Se pela peli. Onek pela peli gulon mile. Mui pela peli bipokke. Pela peli, sinyo diro se. Pela laibi na hi ho? Hoi no jano, pela peli honge uju uju. E pela peli gulon. Mui honge sini no goillo. Oittel gulo pon oba. Salon pani judi ainori gulile boron no tan. Heyet gulle sormo rug no tai. Jemon to bor bebore. Akkol nei to jibottu. Ecche dori to bor bebore hoibolla hi guri dim mui. Tui no hocche mui hoyo hong. Aro udileke umile hoccho beng, aro holung anni. Salon panit bure toyo gurore. Salon pani gabalat bure toyo, hara hobak se. Dol onne je guro, pon on. Sigon guro. Sormo rug no tai buro manjo rug. Ei jeni tomare hoi dilung. Haron mono sikitse hoda do hoi dongor. Iyen olode je dagi deho sikitse hodayo Buddho dhormo do age. Sikitse hodayo hoi paribe do. Hoi pare do. Onnanno hodagan. Ei je notte hoi dongotte Tripidok sastro bidire age biline porman pei nebe. Ei jeni tumi ekkena milegun doye guri hongor. Hintu hogora no hoccho salon pani. Benne pani benne, dibucche pani dibucche, belle pani belle. Jahate paniyan 3 ghonta hogora no oi. Karon jibanu obak siyot. Ei siyen heyo. Jemon, more gile je salon pani hoda hongor ini, Dhakattun phone gocchon. ei sorottun phone gocchon. Bichchor moddhe manuchun ranga, dol agon. Hintu Japan, Chin tara sob taide dol. Dehogani, salon pani bebohar goronne tara. Salon pani ekku do no pelan. Bekkune no pelanne noi, hiju pelebak. Prai manje no pelan tara. Ar heyet gulon, seitte tara dol pai. Tara heye rongani. Ei senotte olode tomare ei hodabo hoi dilo. Ar ei hodabo ditiyobar hoi no pang para ar. Bujile do hodagan? Ei te ekkena jaok. Ei je hodagani hoi dilo, Dhirosen, Biltu, Omolendu, te henjan hodagani hen hen babu. Hodagani. Ei hodagani tumi dole dale sunine suni, monanore tumi thanda goro, mo ajai no thakko, Buddho ajai no thakko, te Buddho binoyeni hudi hudi judi tui suk paj, suk peinei more sannye gurinei, ei agedi je amar May majo 2 tarik je amar ek jagat jeinei je bung bang pide hei ecche yoi. Se somoy moddhe pide hebar tin dinor agedi more ekjone hoye. Te hotte more, "Accha," hoite, "Bhante, bibe na amar no di. Accha Bhante, ami hi ene boi agi para pacchi? Ami binoy no pori? Tui se keje dori lo docche de idu. Ami binoy no pori?" "A hokke holunge tore tui binoy no poro? Hokke hoyonge? Hono boiyot lega age, hono record gocche age tore binoy no porong hotte?" Siyen hoinei sunyo munyo oite. Te hongotte ekjone hongor sagolera loi birani baneyede 10 keji. Ar ekjone huro era loi birani baneyede 10 keji, 20 ser olo. Ar hola uba danye 10 keji, 30 ser olo. Gangi je baja onek sotte ranye, sinni 15 keji, 45 ser olo. Tahole aro ekjone rannye de, sol ek paba, sol obar, sol ek paba rannye, boda ukko baja gocche. Ba mamra hurbo gocche. Te te se ek paba sol obat khelo mamra hurbo an heye. Ode 45 ser gom gom jinis rannye, te bana bugi beratte. Har vitamin obo se? Bile je heye ek paba jole tar vitamin obode, ode bana berat te no hai. Ei, tui binoyor je ohongkar goror, binoy sigor, tui bugi berotte hongor. Tui bugi berotte mui heyonge hongor, tomangore ranyonge. Tui do mone gorotte mui birat pondit. Haron sik gocche binoy. Binoy bujocche, Joga Siddhi Bhante no buje, te heye de hongor. Emba guri ranye te je tomar ruchi, jemba hebar ote hogora no gore de, siyen te sikke de. Se doge paliye de, te sugi age hongor. Te gor, ikka daba dedi guri de, honna paribo adi. Ene tui do adi paroj. A hi hoj kongor? Mui ek paba heyonge do hongor. Se tui 45 jar bugi berotte. To heyen do tui adi no pare, mottun ene medol. Aro 45 jar buk goj, ekka paribe ni ar? Siyeni loi ohongkar no goris be. Ejo ijjot, ijjot age, ejo ijjot rokka pebe, ejo uyu. Uguredi bhante age, sekke bhante uguredi, ami tolo tolat sini hoi guri, uyu age. Uyu gyano rajabo age, ama Maharaja age. Tare manile ta hodani soron golle, asoron golle suk, suk obode, mor suk oyede de ye hongor. To dokke mui aye bai no gorong do. Mui aye bai no gorong do. Hintu dhormo line-edi hi bai gojjong se mui hobor pang. Se bhante yo hobor pai hongor. Juro jure Bisudananda sunni, Dol Humore sunni, Ranga Sitti sunni, Jokka Majono nadino. Hi houlo gocche Bono Bhante loi? Bono Bhante hobor pai hongor mui hi. E, se hodagan hoi dongotte mui. Tahole mui no hom, bhante hobo, tattun nijor ballo. E, se hodabo hoi donge, homba sugi agong mui. E, se hodabo hoi dong, ar no made ar. Ijek goriso, te oine noi, hodagan jukti. Hodagan. Sette bana sigile odo noi, palon gora poribo. Ogur guri palon gora poribo. Ar nole modo jat poribe tumi. Andacche judi goro modo jat poribi, te mor kine mui tomare ne mui behai den noi, beboharik bhabe. Mani baje hoite saban gojje, ekka ibe janja machine bojei no pari. To sudo sudo borbar no. Sompotti sele, sagor tenga sele, sobai nei. Binoyo, Binoy Sutro Abhidhormo jara asai gori poribi ek, no pale bak. Joga Siddhi Bhante do jat poribe de, de beboharik bhabe. Mor agor sele hajar koti tengar sompot agor gai. Saban sele koti koti tengar sompot, hintu machine-or obabe ene bade thagebo. Modo jade poribe de. Manjo ubo mahitte didung mui. E, senotte olode somoyor dorkar. Tobe somoye je bekkani je gucche dibo tomare. Elaga hi je dol guri de tumi nije upolobdhi goccho. Iyeni obo ikko somoy ebo. Kormophol poripokko no otte, mor oleyo manjo itte no otte. E sette. Haron agor bejan ase rajogriho sompot. Siyen soje no pare. Rajogriho sompot. Ei senotte olode jiyen hoi dilung tomare, ei hoyekkan guri upoma te ekkene ar 10ta 47 minute olo, hono hono guri ar ekka bej bacche. Te ekkene jeni hoi dilung tomare, ecche je dukke mile morot eccho, te ja punyo goro tumi, Ja ecchuon, se age dukke hoi holla jahate noi, dukke sakku juloi. Jiyen plan program gurinei guri ting bang solla gurinei bador ayojon gocchon. Bekkunor pet no boilleyo, bekkune idukko idukko badabo para. Kaje iyot pet boron heleyo je gorot khei ebagoi. Iyot uno heleyo je gorot khei ebagoi belle ole. Honorogom bekkunore ei ashirbad loli. Ecche je tammon, tammon, tammon seinei se, ecche dhormo sikke gurinei poran bolar purodi doye meye batton. Ar toma bektigoto doye meye toma dehoganore, toma sittobore, sittobor puroti tomattun doye batto, meye batto, je nijor puroti doye no gore nijore, nijore je hoi no pai, nijore je ubohar no gore, te Ponchosilor birodhita goribo, Ponchosilor birodhita goribo. E somosto hingse hingsi ene te jorito obo, tahole te nije nije te duk pebo. E nijore je doye gore, somosto durniti harappani te no goribo, tahole nijore tumi doye goro. Nijore nije doye goro, nijore nije tumi seba goro. Je nijore doye goribo, te porottun doye hebo. Je nijore seba goribo, porottun te seba gora hebo. Porore je ai sahajjo sohojogita goribo, suge duge sebo, porottun te suge duge te pebo, abode bibode te onyo jonottun sahajjo pebo, iyan olode manob dhormo. Ago, bobo songsarot ludu pudu guri ago, lub dej muho, hoto hingse hingsi, agun jolette somajot je tumi ago, toma loge muiyo agong, mor ontorot agun joler no joler, se mo bektigoto bepar. Hintu beboharik bhabe muiyo toma loge loge je dumo pangor, onek dumo pangor, onek hosto pangor toma loge loge, te sette seni ei bazarot thogele pedok noi, jarot thogele pedok noi, ekmatro sil palo, moitri bhabona goro, ei swami istriye puji loi, bekkuno gom bebohar goro, jiyen golle sok borbad jadon, siyenore hom so, jiyen golle angul loi sibile tenga buje hoi hodi odon, hara hona sini bondo goro. Ar odide jei ek sola Ponchosil paleyo, ikkine onek jone aro Ponchosil no paladon, siyenore bad dinedi. Te Ponchosil no palelong, dhoni do no olong, Ponchosil palelong, dhoni do no olong, kintu ontorot do suger olong. Tahole ecche hille dhoni ona dorkar nei, koti tengar sompotti giri onar dorkar nei, judi monan tomar thik noi. Benne hele belle nei, belle hele benne nei, bichonot pole bichon nei, pakgorot somille goi mijel hojal nei. Sannye guri thele monan judi tomar gom thai, pobitro thai, porokal bichoj goro, ei poran bolar puroti poran bolar, nijo gorbo bolo judi tumi rejar ecche, hojje herengal, mono malonyo nei gurinei judi thago, tahole uju no heleyo toma jibonan sartok. Sartok age. Ei heyeganore he hai, pokta goribong, sunu powder loi dol banebong, ei heyegan sorgot no jebo, agediyo hoi dong. Ei heyegan nirban no jebo. Ei heyegan Dillit jonmo no lobogoi. Heyegan idu puji goli jebo. Ontoran pobitro goro, ontor jekke pobitro obo, debogone hamakkai sot huji obak, deboputro mare sot thebatto noi ar. Joto sekte geli, hajor bijuor gara jai, poja bainne totoi sugore sot gom hebak. Jotoi bichon bijei dibi, totoi sugore sot gom no hebak. E deboputro mare hojje herengal tali mali ni gom pai, pobitro Buddho sason te gom no pai, tare lore dena ei mar pode. Te ei ikkine jaok, otit bortomane je suk santi pebatte gore bare, hiyongot bazarot jedokkani kujol kormo, kujol kormo gom ham goror, ei gom hamor bodole otit hoite ja hiju bojong ham gurinei monani bortomane tomar dugot age, hostot age, sini bekkani purei ne purei, bortoman hoite bobissotot jibonot jedok din jeda thago, ma babor puroti, sigon sittijor puroti je doye meye, sannyer poran bolar puroti tomar nijor puroti doye meye bariye jok. Porokallo age, ami hokke muri hono thik nei. Moribar agedi ami gadi loi, gadi gudoi sang sangiya oitei, otan monanore pobitro guri. Ei sotto dhormogan, dhormo bidiri, manob dhormo bidiri, giritti oro binoy niti eni, jettur pare dole dale palon guri pare para, upojukto tomattun gyan ok, upojukto tomattun buddhi barok, kusol barok, te iyokale ei poncho niti, giritti oro binoy niti, sot dhormo bidiri dole dale palon guri pare para, monot utpotti ok, ei somajot, onyo somajot, ei rastrot, onyo rastrot, siyan ei pudi udok, pudi udine udi, iyokale muri jebongoi, tumi, ami muri jebar age tomattun jahate sot gyan, Hudi hudi nei, kujol kormo, hudi hudi nei, hom pokke itto hudum, nimito deinei de, sodosso hudum, hojpaide hudummogun monot baja dinei di, deho thik gurinei guri, hom pokke jahate durlob, pobitro, sreshto, uttom manob jibonan lab guri paro. Aro sittun uguredi judi debo hule jebar mone hoi, moribar agendi, jekke mujjo jeba, sekke jahate tumi pobitro pot, pakka pot, sonar pot, sonar hul, ahajottun pelen porelli, ahajottun hallong dige bosta dige phul jori pottonni, sanye deinei de, sindi adi jotte deinei de, ar poranan sinanar loge loge jahate tumi debo hule jo. Te otit bortoman punyo loi, durlob manob jibon suk bhog gurinei, debo hule jeinei je debo debi oinei, debo suk bhog gurinei guri, seni poroborti bek pap okujol dongso oinei, otit bortomane gocche punyo ani loi, tomar debo hul onitto, Brahmo lok onitto, manob kul onitto, jonmo matri onitto, se onitto gyanan utpotti oinei oi. Sari ajjo sotto gyan, asokkoy gyan oinei tumi orohotto phol, ori jonmo pire buro, moron dukko, ei origunore sej gurinei guri, tumi jahate Buddho dagi jot jeyon, ei Buddho Utpolobonna dagi jot jeyon, Sariputro Muglayon bhante dagi, ek hodai Bono bhante dagi jot jeyon, sei jaganot jahate tumi jei paro, ortat dugottun halas oi paro. Ei boran, ei asirbattan dinei di hodagan thum guri dilung ebol.